السلام عليكم طلابنا الأعزاء. إن شاء الله راح نكمل المحاضرة العاشرة اللي هي Mandibular lateral incisor. The mandibular lateral incisor is somewhat larger, but its form loosely resembles the mandibular central incisor. بالنسبة للإربشن 7 to 8 years. Root completion 10 years. هنا الأسبكتس الفيشل or labial aspect, lingual aspect, mesial aspect, distal aspect والincisal aspect. بالنسبة للlabial and lingual aspects, the labial and lingual aspects shows the added fraction of 1 mm of crown diameter mesiodistally added to the distal half. This, however, is not always true. The disto-incisal angle is more rounded in mandibular lateral incisor. بالنسبة للlabial والlingual aspects حوالي إضافة 1 ملم diameter mesiodistally إلى distal half. على أي حال هاي مو كل دائما صحيحة المعلومة. The disto-incisal angle is more rounded in mandibular lateral incisor. الأنجل disto-incisally أكثر دوران بالنسبة mandibular lateral incisor. Mesial and distal aspects. Number 1, there is no marked differences between the mesial and distal surfaces of central and lateral incisors. Except for size, in which lateral incisors is a little larger in all dimensions more than central. ماكو فد اختلاف كثير بالنسبة للميزيال والديستال مقارنة السنترال واللاترال انسايزر، ما عدا بالنسبة للسايز الحجم اللاترال little larger of all dimensions كل الأبعاد مقارنة بالسنترال. Number 2, the mesial side of the crown is longer than the distal side, causing the incisor ridge, which is straight, to slope downward in a distal direction. بالنسبة للميزيال side الكراون يصير أطول من الديستال side، يصير من الانسايزر ريدج اللي هي straight مستقيمة تصير slope يصير بين انحناء downward in distal direction. Number 3, the distal contact area is toward the cervical than the mesial contact area. To contact properly, the mesial contact area of the mandibular canine. Distal contact area باتجاه cervical مقارنة بالميزيال contact اللي يصير contact مالتها properly mandibular والميزيال contact area مال mandibular canine. Number 4, there is a tendency toward a deeper concavity above the cervical line on the distal surface of the mandibular lateral incisor. أكو اتجاه deep concavity فوق الcervical line بالdistal surface مال mandibular lateral incisor. Number 5, the root may be longer، جذر احتمال ربما أطول
The root form is similar to that of the central incisor, including the developmental depression mesially and distally. شكل الروت مشابه للسنترال ويشمل developmental depression mesially and distally. بالنسبة للincisal aspect, the incisal edge is not at approximate right angles to a line bisecting the crown and root labiolingually, as was found when observing the central incisor. The edge follows the curvature of the mandibular dental arch, giving the crown of the mandibular lateral incisor the appearance of being twisted on its root base. Incisal edge مو دائما right angle بالنسبة للخط اللي bisecting للكراون والروت labiolingually. توجد مقارنة اللي نشوفها بالسنترال، الإيج تتبع الكيرفتشر أو the mandibular dental arch، تعطينا فد خاصية الكراون مال lateral إنه بالك صار بي twisting فد يعني شلون فد كيرفتشر على الروت بيس. Number 2, the cingulum is slightly distal to mesiodistal midline. cingulum location مالته slightly distal بالنسبة للميزيودistal midline. Differences between mandibular, lateral and central incisor. Number 1, the lateral incisor has less symmetrical crown. بالنسبة للكراون اللاترال أقل بالسيمتري بالتشابه للكراون mesial and distally. Number 2, the lateral incisor has obvious distal bulge on crown. Lateral deeped bulging distally بالكراون. Number 3, the contact areas are not at the same level in the lateral incisors. بنجي نشوف الكونتاكت اريا مو نفس المستوى بالنسبة لللاترال incisor. Number 4, the lateral incisor is larger than the central in the same mouth. اللاترال أكبر من السنترال بنفس الفم. Number 5, the cingulum located distal to the center in the lower lateral incisor. السنجلم location مالتها distal للسنتر المركز lower central lateral incisor. Number 6, the mesial side is larger than the distal side, while the central incisors they have the same length. الميزيال side أكبر من الديستال، بينما نشوف السنترال نفس اللينك نفس الطول. Number 7, distolingual twist of incisal edge in the lower lateral incisor. إذن أكو فد تويست شلون الفرة أو العصرة بالديستولينجوال بالانسايزال edge باللور lateral incisor. نعيدها إعادة سريعة. differences: lateral incisor has less symmetrical crown. The lateral incisor has obvious distal bulge on crown. The contact areas are not at the same level in the lateral incisor. The lateral incisor is larger than the central in the same mouth. The cingulum located distal to the center in the lower lateral incisor. The mesial side is larger than the distal side, while in the central incisors they have the same length. Distolingual twist of incisal edge in the lower lateral incisor.
Thank you for listening.